Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam positif dan salam bahagia. Apa khabar para penonton sekalian? Ibu-ibu semua dah solat duha ke belum? Dan melakukan perancangan menjalani kehidupan dengan baik? Alhamdulillah. Tajuk kita hari ini adalah bonus dunia. Bila dengar bonus semua orang suka kan? Apa-apa tunggu akhir tahun. Berapa bulan bonus saya dapat? Apa-apa kita bekerja sibuk nak kerja pangkat tinggi supaya pension kita besar. Maknanya kita mulakan kehidupan hari-hari mengharapkan yang hujung tu sampai ke tarikh bonus. Tapi tahu tak, bolehkah kita sebenarnya tentukan umur kita sampai ke akhir tahun? Jadi hari ini kita nak sama-sama refleksi diri, lihat cara berfikir kita selama ini dan cara kita bertindak dan beremosi. Baiklah, bayangkan seorang pekerja. Dia bekerja, pergi kerja dengan penatnya. Dia kata apa? Saya kena kerja pasal nak dapat bonus. Dan bila kita kerja untuk dapat bonus yang diberikan oleh majikan kita, maka kurang keikhlasan kita. Dan banyak orang juga bila dia bekerja, dia fikir band mana dia kat mana dan apakah KPI. Jadi bila kita sebut bonus dunia, kita nak bandingkan apakah bonus dunia dengan bonus akhirat. Sebenarnya bila kita sebut bonus ialah imbuhan ataupun yang kita dapat dengan banyak. Saya nak kenalkan konsep di mana bila kita tamak pahala, bonus tu confirm akan datang. Tapi kalau kita kejar bonus, mungkin pahala tu akan hilang. So sama-sama kita fikir hidup kita ini sebagai pekerja ke, walaupun tak bekerja tentu mengharapkan bonus suami kita ke, isteri kita atau anak kita. Kita lihat hari-hari kita lalui ini, adakah untuk memenuhi keperluan hidup bonus dunia sementara atau memenuhi tujuan hidup kita iaitu husnul khatimah untuk kita mendapat bonus akhirat yang amat kekal yang akan berada dengan kita sampai bila-bila. Sama-sama kita refleksi diri dan lihat VT ini. Allah the Almighty, Allahu Allah, protect me and guide me, Allahu Allah, oh, to your love and mercy, Allahu Allah, Ya Allah, don't deprive me, Allahu Allah, from beholding your beauty, Allahu Allah, oh my Lord, accept this plea, Allahu Allah. Yüreklerin penahı, İşit Allah derdimi bu ahlarımı, rahmeyle bağışla günahlarımı, hayır eyle hem akşam hem sabahlarımı. Hasbi Rabbi Cennetallah, Allahu Allah, ma fi kalbi gayrullah, Allahu Allah.
في كل وقت وحين املأ قلبي باليقين ثبتني على هذا الدين واغفر لي والمسلمين حسبي ربي جل الله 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 ما في قلبي غير الله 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 على الهادي صلى الله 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 لا إله إلا الله الله الله. Assalamualaikum. Saya nak mulakan yang kata-kata oleh Mufti Ismail Meng. Ramai kita kenal dia kan? Betapa beliau mengatakan, alangkah peliknya manusia ini. Kita semua akan mati, tetapi tidak ada orang sibuk bersedia untuk menyediakan bekalan untuk mati. Dan kita semua akan meninggalkan dunia ini, confirm akan tinggalkan dunia ini. Tapi sibuknya kita mencari habuan untuk dunia ini. Jadi bila kita renung balik tadi diri kita ni sibuk nak cari bonus untuk dunia atau bonus untuk akhirat. Saya nak berikan nama bonus akhirat yang dipanggil pencen kubur. Apa definisi pencen? Pencen ni kita tak buat apa-apa tapi dapat manfaatnya. Apakah pencen kubur kita atau bonus akhirat kita? Iaitu 3 perkara. Anak yang soleh, sedekah jariah dan ilmu bermanfaat. Bayangkan kalau kita hidup dengan tujuan mencari bonus akhirat dan bukan bonus dunia, kita akan dapat bonus dunia. Contohnya apa? Bila kita kejar akhirat, kita tahu dunia mengejar kita. Contohnya kita nak dapat anak yang soleh. Sebelum dapat anak yang soleh, apa kita harus lakukan? Dapat suami atau isteri yang soleh. Tetapi kita tidak boleh pasangan yang soleh atau solehah kalau kita tidak soleh. Dan orang soleh ni akidahnya bagus, ibadahnya lengkap, akhlaknya indah. So orang yang ada 3 AIA ini, tidak ada orang yang tidak bahagia dan dapat syurga di dunia ini. Yang kedua, bila kita suka sedekah jariah. Boleh tak kita sedekah kalau kita tidak ada kewangan yang mantap? Boleh tak kita sedekah kalau kita perlu meminta? Maka kita akan membina, menjana ekonomi kita, menjadikan duit itu sebagai alat, bukan duit sebagai tujuan hidup kita. Maknanya kita jadi murah hati. Yang ketiga, ilmu bermanfaat. Bila kita nak beri ilmu, kita harus ada ilmu. Maka fokus hidup kita mencari ilmu yang memberi manfaat sebab Allah paling sayang orang paling bermanfaat. Bila kita ada ilmu, maka kita tidak kedekut. Puan-puan di rumah sana, kalau buat kek pisang makan sedapnya kek pisang ni, apa resepinya? Alah, campak-campak aja. Ingat siapa kata campak-campak tu confirm tak cari bonus akhirat. Pasal dia tidak suka orang lain bahagia. Ingat dia, bila kita tidak suka, kebaikan yang kita ada dapat dirasai pada orang. Adakah kita beriman pada hadis di mana tidak sempurna iman seseorang selagi dia tidak menyayangi orang lain seperti dia menyayangi dirinya. So kalau kita ni tak sayang diri kita, memang tidak akan sayang orang. Dan kita tidak akan sayang diri kalau tidak sayang Allah Subhanahu Wa Taala dan cinta pada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. So bayangkan orang yang hanya fokus pada bonus dunia, apa jadi? Cuba tengok ya. Dia bonus dunia ni, dia punya KPI bos dia yang catat. Maka dia akan ada Tuhan selain daripada Allah. Kan bila kita mengucap rukun Islam yang pertama, mengucap kita akan ada Tuhan selain daripada Allah. Di mana kalau kita punya ketua buat meeting pukul 4 petang, asar pukul 4.20 kita terima. Dalam meeting sampai dah dekat nak maghrib, tak habis lagi, tak berani nak keluar, takut bos marah. Pasal apa? Takut bos report tak elok. Maka bila kita sibuk melihat KPI yang dicatat oleh manusia tanpa menghiraukan ni dua-dua roket dan atik duk mencatat amalan kita, maka apa jadi? Kita akan ada Tuhan lain selain daripada Allah. Maknanya definisi Tuhan macam ni, kita sanggup lakukan apa saja untuk mendapat keredaannya. So kalau kita letakkan manusia atau makhluk lebih daripada Allah Subhanahu Wa Taala sampai tinggal solat,
Dan kalau tempat kerja kita tu tak beri kita tutup aurat, kita kerja juga, kita membelakangkan, kita menjual akhirat kita untuk keuntungan dunia sedikit, alangkah ruginya. Ya, sebab itu kalau kita lihat pada diri kita sekarang, kalau kita masuk kategori ini, kita buang kisah yang lama, reset balik cara kita melihat, carikan hidup kita mencari pencen kubur ataupun bonus akhirat kita. Dan satu situasi lagi, kita semua ibu bapa sekalian, kita hantar anak sekolah-sekolah mana? Banyak saya perhatikan, kadang-kadang saya tanya kawan saya, ya, hantar anak sekolah mana? Tidak ada sekolah agama, tidak ada sekolah mengajar disiplin ataupun akidah yang baik sebab nak bersaing konon. Ingat, manusia bersaing untuk dunia akan rugi. Tetapi mereka bersaing menjalankan kebaikan akan tenang dan mendapat segala-galanya dengan baik. Dan satu lagi senario, bila kita dengan ibu mertua, dengan keluarga kita, kalau kita ni cari bonus akhirat, kita jadi murah hati, kita jadi orang yang penyayang, suka kongsi, suka beri apa yang kita ada pada orang. Dan sesiapa yang menjalankan atau menginfakkan duit dia ke jalan Allah, Allah akan menjauhkan 70 musibah daripada dia. Jadi kalau kita ni seorang yang cari bonus dunia, kita akan kedekut. Sebab kita merasakan kita dapat ni hasil titik peluh kita. Tapi ingat, peluh tu siapa kasih? Tulang 4 kerat tu siapa yang anugerah pada kita? Mata yang kita tengok komputer, baca, buat kerja tu siapa anugerahkan? Jadi kita sama-sama para penonton sekalian, lihat cara hidup kita ini, cari bonus dunia yang akan ditinggalkan. Ingat Mufti Meng kata, kita akan meninggalkan dunia tapi kita cari dunia. Dan kita akan kembali ke akhirat yang kita akan jumpa, confirm akan jumpa. Kita akan menghadap sakratul maut. Cuba renungkan, sakratul maut kita macam mana? Husnul khatimah atau su'ul khatimah? Dalam kubur, adakah taman syurga atau kawah neraka? Bila bangkit di padang mahsyar, adakah kita di bawah lindungan arash ataupun matahari sejengkal panas berpeluh dengan peluh kita? Dan yang keempat, apabila kita mendapat buku timbangan kita daripada tangan kanan, berat belah kanan ataupun belah kiri. Dan yang kelima, setiap kali kita jalani kehidupan, kita refleksi diri kita, apa pilihan kita. Atas titian sirat, kita laju ataupun jatuh ke dalam neraka, na'udzubillah. So, kalau hidup kita ni, KPI kita Allah, ya, ingat, hidup ini projek perumahan. Siapakah tuan rumahnya? Allah Subhanahu Wa Taala. Pelan rumahnya Quran dan hadis. Engineer atau arkitek cara membina rumah itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau KPI kita ini bukan untuk membina kehidupan kita macam rumah itu, bayangkan kita masuk kubur nanti, Allah soal, mana kehidupanmu? Projek perumahan tak ikut Quran dan hadis, tak ikut pelan sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana kalau kehidupan kita di-reject? Bila kita bangkit padang mahsyar, soalan padang mahsyar kita tu nak jawab macam mana? So, sama-sama kita refleksi diri, tengok kita ni orang kejar bonus dunia atau pencen kubur atau saham akhirat yang kekal. Sama-sama kita refleksi diri. Dapatkan berita terkini, maklumat dan persiapan pasukan kegemaran dalam Mission Brazil. Setiap Jumaat 12 tengah hari eksklusif di www.tonton.com.my. Ayo sertai peraduan Football Time Seng Heng dan anda berpeluang memenangi salah satu daripada 20 buah TV Samsung UHD 55 inci. Untuk maklumat lanjut, sila kunjungi cawangan Seng Heng berdekatan. Seng Heng, beza memang berbeza. Assalamualaikum. Sudah lakukan refleksi diri, dah tahu kita di mana, dah dapat inspirasi, sekarang nak lakukan transformasi diri. Transformasi maknanya bertukar terus daripada kiri ke kanan, mengejar bonus dunia kepada pencen kubur yang kekal. Apakah langkah kita lakukan? Yang pertama, audit diri kita. Cuba kita sama-sama tengok, pagi tadi kita solat subuh pukul berapa?
Kita bangun kadang setengah orang dia pergi ke tempat kerja, belum subuh dah keluar, sampai subuh pun tertinggal. Masya Allah. Kadang nak elakkan jam, nak suruh bos nampak, nak suruh punch card tepat, tapi hilang akhiratnya. Yang kedua, kita audit kita punya hubungan dengan ahli keluarga kita. Nak tak kita hidup di mana bila kita meninggal, orang suka kita meninggal? Sebab cuba audit diri kita ni, kita manusia yang mana? Ada manusia wajib, manusia haram, manusia sunat, manusia makruh. Kita tahu kan manusia wajib ni kalau dia tak ada orang susah, kalau dia tak ada orang susah, kalau dia ada orang takut. Manusia haram, bila dia ada orang susah, bila tak ada semua orang suka. Manusia sunat ni bila ada suka, tak ada pun tak apa. Manusia makruh, bila tak ada lagi bagus, kalau ada okey-okey saja. So kita tengok kita kategori makna yang mana. Dan yang ketiga, tengok kita audit percakapan kita. Percakapan kita, adakah kita mengata orang, kita membangga diri, ataupun kita cakap biasa-biasa saja, atau kita sibuk mencari solusi atas apa yang berlaku. Dan yang keempat, nak tahu kita punya cara melihat tu ke arah bonus dunia atau pencen kubur yang azali. Bila ada sesuatu peristiwa masalah, adakah kita sibuk bergelumang, merungok, mengeluh pasal masalah itu, atau fokus perhatian kita kepada mencari solusi. Orang yang mencari bonus akhirat, mereka mencari orang yang 20% masalah, 80% solusi. Dan yang keempat ialah kalau boleh setiap hari orang yang mencari bonus akhirat ini, mereka fikir apa mereka boleh beri. Mereka sentiasa tanya, apa saya boleh bantu, bukan apa saya dapat. Dan orang yang bonus dunianya tidak menjadi keutamaan dibandingkan pencen kuburnya, daripada sifat mereka ni suka bersaing, mereka akan suka beri kerjasama. Kalau mereka ni bercakap asyik nak betul saja, mereka ubah kepada menjaga silaturahim, biar dia tak betul pun tak apa. Dan yang ketiga, orang yang bonus suka pada dunia saja ni, mereka akan merasakan nilai dia bergantung kepada apa mereka dapat, gaji, rumah dan sebagainya. Tetapi orang yang saham akhiratnya, mereka sentiasa fokus dengan penuh kasih sayang. Mereka sentiasa melihat kebaikan dalam suasana. Mereka sangat murah hati. Mereka suka memperbaiki diri dengan mencari majlis ilmu, dan mereka menerima manusia seadanya. Dan orang yang fokus pada bonus dunia sangat kedekut. Nak tanya, kita ni kalau kedekut tidak akan tenang. Sebab itu kalau orang yang fokus pada dunia memang sempit, dada sempit, akan stres, akan fikir apa orang kata, akan sangat meletakkan nilai pada pangkat yang mereka ada. Tetapi orang mengejar pencen kubur, fokus dia redha Allah. Dia sibuk nak memberi, sibuk mendengar, sibuk beri perhatian, bukan mencari perhatian. Bagi orang remaja di luar sana, tengok status Facebook kita. Dekat Facebook tu nak tunjuk hebat, ambil gambar dengan personality, tunjuk ni, ataupun kita tulis kata-kata yang, ataupun share status yang baik. Nak tahu kita punya fokus ni pada bonus dunia atau pencen akhirat kita, cuba tengok kita punya page yang kita like. Kalau kita like page ustaz, ustazah, website yang bagus, itulah kita. Dan bagi remaja sekalian, nak tahu di mana remaja sekalian dalam masa 20 tahun akan datang, tengok siapa sekeliling kita, siapa kawan kita, apa buku kita baca. Sebab selagi kita tidak mengubah apa kita baca, apa kita tonton, apa kita tulis, newsfeed mana yang kita tengok, kita tidak akan dapat bahagia. Dan saya nak buat saranan ya bagi semua Facebookers kat sana. Cuba tengok newsfeed yang kawan-kawan kita. Kalau yang negatif tu, apa kata delete semua, tak mau tengok newsfeed orang. Saya nak cadangkan satu benda yang paling penting hidup kita kalau nak mengubah daripada mencari bonus dunia saja, kita cuba isikan status kita, tengok, beri perhatian, beri ilmu, dan jangan sekali-kali tengok newsfeed kawan-kawan yang negatif. Dan setiap kali kita sibuk nak tengok newsfeed orang, kita tanya, kenapa saya nak tengok hal orang?
Sebab orang yang sibuk melihat diri dan membetulkan aib diri tidak ada masa nak melihat keaiban orang. Dan setiap kali kita kata orang, bererti kita telah menghukum sesuatu makhluk ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala. Setiap kali kita menghina, mengeluh, mengata orang, ingat kalau kita tak terima takdir atau tak terima ciptaan Allah, kita telah melawan takdir Allah. Dan siapa yang merungut sebenarnya setelah melawan takdir Allah. Jadi para penonton sekalian, apa kata, ambil kertas, tulis segala perangai kita yang tak elok yang saya kata tadi tu, belah kiri, pusing semua belah kanan. Lama-lama kalau jadikan tabiat selama 21 hari, kajian saintifik menunjukkan bila kita melatih satu tabiat atau fikiran atau perbuatan atau tindakan selama 21 hari, insya-Allah saraf-saraf di otak kita akan terbentuk dan kita akan tidak suka pada negatif lagi. Insya-Allah apa kata kita lakukan tanpa tapi dan teruskan buat tanpa nanti. InsyaAllah salam positif, salam bahagia, sama-sama kita kejar bonus akhirat. Assalamualaikum.